March ita nung asortem ajak pei menden nung ken nokdaktsü mepishir. March ita nung asor ajak na lidakji ken nokdaktsü mepishir. Kanga dang pelar. Ni lai tukong kar azüngtsü. Aser iba sülen ajak mokrema tadang nenok atema temoatsü mechia sarasademtsüba mapangji agitsü. Tenüngsang Ken 37 tukong 4 aser 5. Kibuba dak pelang aser pai ne mulungi akinüba agütsütsü. Ne lenmang Kibuba nem bendanga agüjang, ano pa dak amangang, aser pai aji inyaktsü. Abijemtsü Shin 9 tukong 11. Kechiyong ni ajanga ne arishi anogotem arentsü, aser ne arishi küm renloktsü. Ibai Kibuba tenangzükba lir. Asenoki Kibuba nem asen taküm bendanga agütsüdi. Ajak mokremdi, ni sarasademer. Kotak nung aliba temoatsüba Kibuba Tsüngrem, onok ajak longjemer ne nem tenüngsang tetushi ajak agütsür. Kechiyong taküm nai agütsü, onok nem arishi nai agütsür, aser nai onok kümzüker. Tang tashi Kibuba nai ne temoatsü nung anir aruba onoki tejangja meteter. Item ajak asoshi Oba ne nem tenüngsang agütsür. Yangi ajemalua mokremer noktaka atar March ita nung asortem, nüburtem koi nangka mokrema atadagi, Kibuba onoki parnok asoshi sarasademtsür aser ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, nai ne taoji parnok nem agütsüba ajanga arishi anogo nai bendenloktsüogo. Aser ne temeim nung nai parnok len ania aruba tanü tashi onoki angur. Item ajakji Kibuba na nungi dang. O Kibuba, tanü nai parnok nem koda taküm tajung moatsü, yamaji arishi anogo tepiyong nai len aniangma ta sarasademtsür. Kibuba kar danga manem timtem kar agi tonger lira, Yisu taochi agi nai taneptsü agüjang. Aser Kibuba shi temang nung tashi tasen ngua, parnok ajaki ano ne temeim tali ajangshitsü nai parnok nem taochi agüjang. Tanela nunga tainba küma, tamang nunga tashi taitba küma, Kibuba na anasa tali aruba taküm kaka asütsü onoki ne dang taochi meshitsür. Kibuba parnok nem ano maneni tepela agüjang, aser temoatsü teti agüjang, aser ano karbo exam balala asoshi merangba nung, aser karbo lenmang balala asoshi temoatsü lenmangtem bushiba nung, Kibuba kanga meranga inyakba mapang ka nung lira nai parnok nem iba temoatsüji makülokjang. Aser Kibuba parnoki ano tali na jangja meteta akümtsü. Nai moatsür ta, aser nai agütsür ta tali jangjatsü. Kibuba nai iba taochi parnok nem agüjangma. O Tsüngrem, ano maneni ne sentong angateta aser na akümtsübua jajaba taküm kaka asütsü onoki ne dang sarasademer. O Tsüngrem, nisung shiai pei akokba taküm, mapang aser rongsen sempet agi na tenzükba nunga shilem tajung agitettsü. Tsüngrem nai parnok ajak moajang. Aser yamaji arishi tepiyong nai lenania kümzükang ta. Item ajak asoshi Yisu tenüng nung sarasademtsür ne mulungsang. Amen. Amentsü mepishir. Tanü iba temeshi amungnü amangba purtem koika Tsüngrem külemtsü asoshi iba temeshi tela kidang senteba lir. Nenok ajak Kibuba Yisu Khrista tenüng nung pela agizüker. Asenok külemi longjemer pa külemba ajanga, kingdom rongnung, taküm aliba Khrista indang sangoktsür. Alima nung, aser kodak nung, Tsüngrem sentsüwangshi tulu sangoktsür. Aser iba tangatetba nung, asenoki iba tekülem tenzüka, ni asenok den yangi langzütepa azüngba nungi asenok ajak tenüng mission ta asübaji azüngtsü. Kechiaser tanü aba mission anogo bilemteshia atsünga kanga amungba anogo ka lir. Anungji mission indangba ya tukong nungji lir, aji ni asenok ajak tenüng nung azüngtsü. Aser ya azüngdang asenok noktaka tatsü, aser ibai ni kodang züngzükdir, yangi ano ex-deacon Obang Longchari pai yangi arua sarasademtsü asoshi asüngdanga atar. Aser Yisui arua parnok dang jembia shi kotak nung aser alima nung tashi ain ajak kü nem agütsüogo. Anungji nenoki oang aser kin ajak nütsüng kümdakjang. Tebu, Techir aser Tanela Temeshi tenüng nung parnok baptijang. Ni nenok dang noktaka tatsü ta shiko na do na, ajak kü noktaka tati. Azüngdangji. Aser ni nenok dang kechisa mela item ajak benshitsü parnok dang sayuang, aser ajang alima tatem tashi ni nenok den teti alitsü. Aser Jerusalem nungi tenzüka kin ajak dang temulung meyipba aser temenen tatokba pa nüng nung sayu süngitsüla. Item indang nenok kulitem lir. Hallelujah. Saka kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü aser Jerusalem nung, Yihuda aser Samaria ajak nung aser alima tatem tonga nenok kü kulitem asütsü. Idangji Olib ta ajaba tenem nungi parnok Jerusalemi meyipa shilang. Kodang parnok yimti jagi ait, parnok anendak temaba taktangi parnoki atu. Parnok ajak tetsürtem den, Yisu tetsü Mary den, tenu nunger tensema ka küma longjemer, bendanga agüja sarasadema liasü. Asenok ajak noktaka tadang yangi arua sarasademtsü. Asen tezüker sarasademtsü. Sarasademdi. Onok dang teti aochia aser meima aliba Oba, iba tesüngjem aser iba tepela anogo nai onok nem moatsüogo. Ne kilemboki aita na külemtsü, nai iba maongka tulu agütsü nung, O Kibuba, ne tenüng asanger. Ni kü tenemeleni rangata yok, kü teyari kong nung ya arutsü, kü teyari Kibuba Tsüngrem nungi, shibai anüng aser alima yanglu pa nungi arutsü. Iba tesüngmangtsü o, onok ajak nung, ajak dak Kibuba, nai asangsang nung atalokdaktsü nung kanga dang pelar. Temang nung shi nung dang masü, saka tanela nunga nai tesüngmangtsü onok ajak moatsü. Tanü Kibuba iba third month, March ita, mezüng Deobar. Yangi Kibuba arua onok külemi longjemer, Kibuba ne tenüng asangtsü maongka agütsüba, ya koda tesüngmangtsü. O Kibuba, onoki tanela nung, aser asangsang nung, ochi nung Kibuba, na külemtettsüsa. Nai onok temulungjang ajak nai renemjangma. Onok dak aliba Kibuba, shisatsü balala ajak nai Kibuba shidokjang. Aser yangi Kibuba, temulung ajak agi na külemtettsü ochi nung nai yariangma. Tanü ya Kibuba ABAM Mission Sunday. Onoki Kibuba ABAM nung alir Kibuba wagi ketdangpurtem, Executive Secretary anir, ano Mission Secretary, Aser parnok kübok ano koinaka missionarytem lir, parnok ajak bilemteter. Kibuba, nai parnok ajak nai moajang. Aji dang masü, saka ABAM kübok alir, aliba Kibuba arogotem koinaka lir, aser ano nütsüngtem koinaka lir, onok ajak Kibuba nai moajang. Ne tenüng agi Kibuba Khristan ta aja, onok shirnoksa lir Kibuba. O Kibur taküm Tsüngrem, nai onok süngjema telidaktsü. Iba mission nung Kibuba teka ya mapa minyak tashi, onok shiai, onok nisung shiai langkabusa inyaktettsü Kibuba. Anungji iba tarongba ka, iba mesüngjemtetba Kibuba tanela ka, onok ajak temulungjang onok taküm nung nai inokjangma Kibuba. O mapang mali Kibuba joko tatembang kati arur. Anungji ilunga dang onok ajaki teka amtepa Kibuba nai nungloktsüba mapa alima tatem tashi oar, item iba Kibuba tesüngmangtsü ne taküm oji sangoktsütsüba nai onok nem agütsüogo. Iba mapa nungji onoki inyaktsü. O Kibuba, nai mulungteta kümdakjangma. O tematiba Oba, onok yangi ano, yangi jangratem iba amai külemdang, aika dang shibuba shirangertem lir, pei kidang süshia, mesüra bangla Kibuba hospital nung lir, aser aji dang masü saka Kibuba, tenter rogotem aika Kibuba, rongjen süta dang, pei kidang lirko Kibuba, nai parnok nem anisüngzük tesütep agüjangma. O tematiba Oba, tanü iba sentep ya ne nem bendanga dang agütsür. Ozü sanükeri Kibuba, kechi onok dangi bena arutir, aji onok ajak atema tanela nung temoatsü tulu asütsü. Tsüra atema angar Kibuba, tanela nung temoatsü tulu ngur. Iba tenla kinoki onok pei kidangi aotsüsa, tang nungi tenzüker Kibuba iba tekülem ya matem tashi, na onok nisung shia den tenang mano ta Yisu Khrista tenüng nung sarasademer, saka teti Oba nai mulungba madang sang. Amen. Ajak ametsü. Tang iba mapang nung, Tsüngremi asen nem moatsüba nungi, tela tajung asenoki bena arogo, aser ibaji meshiteta sarasademtsü asoshi, yangi asen pastor, Reverend Wati Jamir, pa nem nungloktsür. Sarasademer. Temoatsüba kodaker taküm Tsüngrem, nai onok nisung shia nem tangatetba balala agütsür. Nisung shia Kibuba ne temoatsü balala agi onok semdanger. Aser ne dangi tenla abentsü asoshi nai maongka agütsü. Oba, ya asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Nai moatsüba alirongsen nungi, ne dak amangba nüburtemi, pei akaba yari, pei tamang yari koba ne dangi tenla bena arur, Oba nai angur. Tsüngrem, iba tenla onoki ne ket nung bendanga toktsüra, nai meshitetjang, aser Kibuba iba tenla tajung yagi, Kibuba ne wadang tulu inyaktettsü asoshi nai ano maneni dang iba rongsen nai azükaru südakjang. Shirnoki amshir nai parnok taküm tangatetba aser parnok teka nai moajang ta sarasademer. Ano maneni Kibuba taküm Tsüngrem, shirnoki sa tenla tajung agütsür, nai parnok taküm kibongtem ano temaba jenjang nung shilem tajung agitettsüsa moajang ta ne dang sarasademer. Kodaker Tsüngrem Oba, alirongsen sa ne dangi tenla mepena kasa, tekülemertem shirnoki sa temulungjang tenla, tamang tenla, mapang tenla, aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba shisatsü tenla ne dangi bena arur. Kibuba ne tenüng asanger, nai parnok taküm kibongtem moajang. Kibuba ne külemertem, tenlartem aser iba tenla ne ket nung bendanga tokjia sarasademer ne mulungsang. Amen. Ni asenok den Tsüngrem o azünger, Osang Tajung Luk tapu 24, tekong 47. Aser Jerusalem nungi tenzüka, kin ajak dang temulung meyipa aser temenen tatokba pa tenüng nung sayutsüngitsüla. Item indang nenok kulitem lir. Hallelujah. Praise the Lord. Tsüngrem moajangba ajanga asenok ajak moajangma. Tanü iba anogo ya ABAM mission mapa asoshi tela tajung sarua amangbapur shiaji iba mission mapa nung shilem lir ta amungba anogo tulu iba anogo ya lir. Asenok ajak tanela nung, tanaben asoba yong, Tsüngremi jatepba yong, iba nung asenok ajaki, asenok kümzükba sülen asenok ajaki idaki shilem agia inyaka arudagi. Aser tanü anogoa, ABAM-i, yangi, kibong shia nem iba tamang tenangzükba balala zülur lemja dang arogo. Aser idaki zülu nung ya, sarasadem nung yaritsü ta shia lir. Idakji nai zülutsü aji, ao, ni anogo shia sarasadem nung yari asütsü mission nung ta. Ana nung ya, ita shia tela, aja nai mulungra bangla. Asem nung ya, küm shia tela, ta agüja lir. Ano, mission lushi nung, mapa kar ni inyaktsütsü, ta, idakji fill up asütsü agüja lir. Yangi, number 1 nungi 4 tashi zülokja lir. Ano ta, makokeribo, tanü tela bajang asütsü akok. Saka yangi, tenyaba mapa tamang tenangzükba, ta aser ABAM-i lemtsür ya. Kidonger, nai ibai fill up asütsü akok, fill up mesüa li nunga. Ano oda, idaki, ni oda sarasadem nung iterka asütsü, ta asübaji fill up sür yoksa to. Ta, anungji, mernem ya lirtem renemtsü, aji ka ano tali ni nenshia metetdaktsür. Tanü ama, mission anogo ka, amungba anogo ka nung, mission tela, sarutsü, ta asübaji, pastor metetdakja lir. Arogo ka nung, nisung ana, tekülemi atutsü asüdangji, metemer jatepa arur süngdo na, arung ni ta. Ta nisung kaji, par metemer kidang aru asü. Aser tenaji tsüngtsüng temer külendo, kidangji senepdangji, langka bilemtet. Ai, tanü ya mission tela asa do, mission anogo asa do, ta. Kati ashi, ai, ni maka kodi, mapena kodi, ta asü. Ta asüng idangji, Tsüngremi kanga dang amshiba nisung ka, pa tenabaji, ajurba mapang ka liasü aji, par kidangji. Ta asünung, tanela temeshi jembi asü. Tsüngremi merjang merjang agütsür masü na, ta jembi asü. Tenaji takoksa asü. Tenaji takoksa aji. Hopta tsüngda nungji tenaji aji mernem aji. Züzü dang liasü aji. Saka tanela temeshi idangji sa, merjang merjang Tsüngremi moatsür masü na, ta jembi asü. Tena ta aoksa. Tsüngremi teti dang jembir. Saka iba anogoji balaka jembir ji. Tanü asenoka, mernemi lir bangla tela sa asoshi, renemtsübaji kanga dang tongtibang. Kidonger renemtetba, mernem aru nunga, Tsüngremi asen nem moatsüba yaribaji, asenok Kibuba asoshi inyaktsü. Alima nung asen meimchir nüksünga kodang mangaya, kodang asenok tenük masüngtsü. Anungji tangatetba agi asenoki iba anogo ya, asenoka telateptsü kanga dang tongtibang ta angateti. Tanü onükji aji, oda kuli süba, ta dang agütsü ya. Kuli süba. Anungji, iba kuli süba indang asenok ta ni tatsüka lemsatsü. Sarasademdi. Kodaker Tsüngrem, iba kuli süba onük nung ajemdaker mapang tatsük anü kiliri amang paburtem telemsadang, Tsüngrem Tanelai onok nisung shia tang ano ne wadang tali aoa wangaktsü asoshi nai onok sayuangma. Tangatetbaji nai onok nem agüjangma. O Kibuba Tsüngrem, nai onok semdangang, na onok moajang. Ni sayutsüba masü, Tsüngrem Tanelai dang onok ajaki sayutsü tanü tangatetba nai agütsütsü. Yisu tenüng nung, tiang lur Tsüngrem sarasademer, nai mulungba ama dang sang. Amen. Kuli süba iba ojangba ya kuli nung ya adoka lir, kuli. Aser kuli ta kodang asü iba ya, nai angashiba, nai anguba, nai ajangshiba, na kanga dang idakji active sa aliba, yakyaka, ne prison sa alibaji kanga dang tongtibang. Anungji dang kuli sübaji ibaji asütsü aji. Kuli asüngdo aji. Nai kechi ajangshi iba indang kuli aser mission tanü onükbaji ibaji lir. Ni amanger Khrista ajangshiba purtem tanü yangi mena lir. Anungji asenok ajak ibaji temulungjang nung ibaji yudi. Iba kuli süba Tsüngremi Khrista Yisu agi tenzüka mezüngbuba iba ya kuliji agüja lir. Tsüngremi alima oda meim nung shirisa pa dak amangtir mesamatsü. Saka teti tatem maka taka makatsü asoshi pai pei ajaso chir agütsü. Meimchir aitsütsü asoshi masü. Saka pa ajanga kümzüktsü ta shia. Aitsütsü asoshi masü, kümzüktsü. Iba kuli süba tulu, Tsüngremi pa chir Yisu Khrista ajaso chir ka dang aliba agüja tenzük. Asenok temenen nung alangtsü asoshi. Tatenzükba mission baji baji lir. Saka yangi jungjunga bilemdang ni sür bangla, ajaso chir, tongjala, ka dang aliba, yok ta asübaji na kuli tulu kaji. Asenoka ka dang asünungbo meimchiri, ayabo ni agitsü ta sür to. Meimchir mulungjang nung tanü asenok telati ta asüdanga, iba jagi kanga dang alidang ogo südi. Ai, ka dang ado ya, ya telar bang asüngko ta asütsü aji ni ta bilemer asütsü akok. Ano nisung karibo, ai, ka danga, saka Tsüngremi pa chir, ajaso chir aliba kaji yokji. Kibuba asoshi telati, iba kuli tulu nung tanü yangi arua mena litsü südi. Anungji, ka ta ashir ngi na, ajaso chir, asenok asoshi tela agütsü. Pa alima aruba ajanga, Yisu alima aruba ajanga, asenok pai maitsü kümzük. Aser iba kümzükba nai jangja lir. Aser iba kümzükba kuli tulu bener, Yisui kümzüker ta alima dang ashitsü asoshi, tanüba ya asenok yangi iba mission anogobaji amunger. Tenyar Mapa 2, tekong 32 nung, Peteri Tsüngremi Yisu Khrista shia arudaktsü. Ibai kü kuli lir, ni aji angu ta iba indang kuli agütsüba idaki shia lir. Pai anguba, pai ajangshiba, kulibaji ibaji. Yisu iba kümzükba, pa ajungketba, Peteri metet. Tsüngrem shiba Yisu shia arudaktsü, iba indang kü kulia ta shiba lir. Asenok amang menen nung sama tokar litsüba, Khrista ya asenok kümzük aja ya. Anungji iba kuli tuluji asen mulungjang nung lir to tanela nung. Iba kuli mesemi tepela lir. Iba kuli tuluji asen mulungjang nung lir. Ken nunga asenok ya tena to, süngchima meliteter, ni kanga süngmanger. Aji Yisu Khrista kuliji asem mulungjang nung ali nung. Agi mapang memesükedak Yisu aita lir. Yisu aita li nung, iba kuliji asenoki agütsür. Tanü mission anogobaji ibaji lir. Sangdongba anogo iba lir. Scientific reason agi, analysis agi, asenoki, iba Khrista shia aruba, aser pai asenok kümzükba indang, iba indang amunger masü. Saka, ibai ajangshiba Khrista indang aja. Tetenzük nungi nütsüngtemi, Yisui kümzüker ta asübaji, parnok taküm nung ajangshi. Parnok taküm nung, Yisu shia arur külen, Yisui parnok dang, Jerusalem nungi tenzüka kin ajak dang, nenok kü kulitem ta shia jaji, Luk 24 tukong 48 nungi pai dang shia lir. Nenok kü kulitem. Hallelujah. Koda jangartem jaji na. Nenok kü kulitem. Tsüngrem tenüngsanga asenoki, pa kuli asütsübaji, kodang nungi, idaki shilem agitsübaji, asenok ajak temulungjang nung sengchima melir inyaktsü, tenüngdaktsü. Pauli ashiba to koda, Barnaba kena dang asüng ta. Pa kuliji aji agütsü. Barnaba kena dang asüng ta. Mission mapang inyakba nung, alima toktsüba nung. Nia mission mapa nung ya tetsür ka anir, kinungtsü ka anir, minyaktettsü ma ta. Tenyar Pauli, item ajakji tesülen toktsür, Khrista kuli süba nungji, tongjalai, sadem sadem ayak ajaji. Aser asenoki yamaji, Khrista kuli atema inyaktsü tenüngdaktsü lir. 1 Korinth 15 tokong 8 nung, aser ajak dang tesüsa, ni anogo mapensa asoba, kine tanur ka ama dang ya, pa jungkai adok. Tenyar Pauli ajangshibaji ibaji lir. Yisu jungkai adokbaji pai angu. Pa den Yisui jembiba pai metet. Anogo mapensa asoba tanur, ta shima ita jaji. Tanela nungji pai shinübaji, ni jembitem süba taküm ka, sa Khrista taochi agi ni kümzük nung, iba taochi ni mezüng meshi masür, iba taochi nung ni kuli aser ta asüba ya. Shiri süra tenyar rongnunga ni tilatiba ka lir. Kanga ajemalu na. Pai kü nem agütsüba taochi amajok ni makümdaktsür ta shi. Saka parnok ajak dang tali ni inyaker ta shi. Amangbapur aika tanü yangi mena lir. Mena lir rongnung, asenok ashiba ashitsü, ni tuluba inyaktsü, ni tali inyaktsü. Tenyar Pauli kuli agütsübaji, Khrista taochiji ni amajok makümdaktsür ja ta. Tsüngremi pa nem agütsüba tekümtet, Tsüngremi pa nem agütsüba shisatsü, temetetba, tangatetba, rongsen, taküm mapangji, ibai taochi lir. Aser itemi bener ni tangar ajak dang tali ni inyaker ta sü. Tanü yangi aika mentepa lir. Aser item rongnung, asenok shibai, ni ajateta ano tali, tali yangi mena lirtem rongnunga ano timba ni Khrista asoshi inyaktsü ta shibai shitsü. Ni Kibuba indang talidang metetner. Mission mapa yakdang, Kibuba indang mystery tali metettsü asenoki. Tsüngremi asen dak inyakba nung tali metettsü. Tekümtet nung tali na ya tejangjaba akümtsü. Tenyar Pauli ashibaji, oda, ni tila küma, aser ni akaba ajak exhausted sa, akima, ta aji no. Inyaker ta asübaji Laishiba iba indangji agütsü lir. Pa inyakbaji, taküm agi tela inyakba tenyar Pauli aka lir. Pa kulibaji onsar tulu lir. Tenyar Pauli ya inyakba ama asenoka inyakdi ja. Akima inyakdi. Tazüngla küma inyakdi. Temeim adianutem, tenyar Pauli ashibaji inyakba ya ni masü. Saka Khrista taochi kü dak aliba agi, iba agi inyaker ta shia nung, Khristai pa kümzükba taochi pai mamadok. Maneni inyaktsü asenok ajaki. Pauli teinyakba mapa nung timtem ajiro. Oda tasütsü tashi ajiro ta pai shia lir angi. Tasütsü tashi. Tanabuba Korinth 1:9 nungi 11 ta shia züngba nungji. Oda joko tasüba jagi ni meneba tukogo ta bilem ta shia lir. Tsüngremi kuli süba nung alidang pai timtem ajiruba. Joko leper ta shia lur ma, timtemji ajiro. Joko tasüba jagi ni meneba tukogo ta bilema ta shia lir ko, laishiba nungji. Saka pai reason ka kasa lir. Yangi tanü fill up asütsüba nung ya, sarasademtsü ta shia lir ko no. Sarasademer ka asütsü ni mission nung ta. Yangi fill up asütsü lir. Pauli ashi, aikati sarasademba agi temoatsü agütsü ta shia lir. Temoatsü tetezü tekümzükba, pa taküm lenmang nungji. Mission mapa nungji pai ajirubaji timtemji olura denji. Saka pai aji ano aikati sarasademtsü. Aser iba jagi, pa kümzük temoatsü agütsü. Hallelujah. Asenoki bilemer mission mapa nung ya, sen kiseng jagi inyakar ma bilemer. Saka oda kodang amangba pur ajak yagi, Tsüngrem dang ayimtena sarasademdir na, sen ya menüngdak akümtsü. Tsüngremer tanü temeshi mi tulu alur, arung tezüksa ye. Alimaji tanela ermi agi arung tezüksa. Sarasadem tashiji tulu asüngdo ya. Anungji ano, ni rongsen menüngdak ta mashir ko yangji, Pauli ashiba ma na. Saka, iba sarasadem nung ya, tanela temeshi mi lir. Aser iba jagi, murok mi ama, Tsüngremer osang tajung jagi, alima ajak sünga kümdangtsütsü. Aser mulungjang nung, aji ayutsü kanga dang tongtibang lir. Tanü asenok mission mapa nung, tamakok kaji kechi, rongsen telaba, rongsen nungji inyakdaktsütsü bilemer. Saka rongsen denji, asen tanela bendang agütsüba. Aser sarasadem tashiji kanga dang tongtibang ta angatetija. Antiok arogo sarasadem ado. Idakji tenyartem, tesayurtem, ainkartem liasü. Parnoki tesüngmangtsü sarasadem anidang, tanela temeshi parnok den jembia do na. Paul, Barnaba nunger, ni asoshi balaka yuang ta asüba do koda. Parnoki fasting sa lidang Tsüngremi parnok den jembia jaji. Tsüngrem den lumia sarasadem alidang jembi. Temeshi tanela arur parnok den jembi. Tenyar Mapa 13 nung aliba yoka tokong ka nungi tenzüka. Anungji mission nungji, kuli süba nungji, sarasadem ajanga, Tsüngrem jungkai adokba, kuli tuluji angur, aser iba ajanga ano, Tsüngremer lu nung, Tsüngremer direction nung mapa inyakbaji angur. Iba sülen Paul Barnaba nunger arogopurtemi, neme ta sarasademtsür, osang tajung asoshi, mission asoshi aobaji angur. Saka item ajak guidance angubaji koda, sarasadem tashi ajanga lenmang lapoktsüba ado aji, Antiok arogo nunger nungji. Anungji, lokti külem külem ya makitettsü asenok fasting ja. Saka ne kejai tanü na yangi mena lidang, Tsüngrem den jembiang ju nai, Kibuba, ni mission atema sarasademtsür ka asütsü. Tsüngremi mapa tulu inyaktsü, ne sarasademji kanga dang tashi tulu asütsü. Nai züba zübaji tebilem. Mission nung, Tsüngremi mapa tulu inyaker. Ne mulungjang nunga ternemba ka yuang. Mezüng Korinth 3:10 nung, Tsüngremi kü nem taochi agütsüba yari, shisa taka tongti kisür ka ama ni kechi yangergo. Aser tangari iba ama nung yangerloker, iba asoshi kümdangang. Tsüngremer yimli nung, tenyar Paul, Tsüngremi agütsüba, Tsüngrem taochi yari, pa kuli sür ka liasü, ta aser aiba shibaji. Taküm agi tela ni kuli asü. Saka ni inyakba ama nungji ano, tangar kari yangerloker ta aser, iba asoshi kümdangang ta. Kümdangang. Kümdanga inyaktsü atema ashir. Koma inyaker, anogoshi asenoki inyakba nungji na, takoka süng tamakok, Tsüngremi pelatsüsa inyaker süng minyaker, Tsüngremi kü nem agütsüba taochi yari inyaker süng minyaker. Nana kümdanga asenokbaji, takümji pushidanga teinyakdak mapabaji, kümdanga inyaktsü atema ashir. Nüngsang atema masü, konang atema masü, saka Khristai kü nem taochi agütsüba yari, ni shitakba ya Tsüngrem temulung ajisüsa inyaker süng minyaker. Tsüngrem taochibo ni tulu agizükogo to, tenyarbo lama. Saka iba taochi ya ni koma amshir, Khrista atema ni kechi koda mission mapaji inyaker. Kümdanga, kümdangang ta asübaji na. Ano aibelena mission mapaji minyaktsü asoshi, kümdanga inyaktsü asoshi ashir. Kümdangang. Kümdangang ta asübaji aji odang ashir masü aji. Aji warning ako aji. Ni Tsüngremi yimli wadang nung inyaker akaba ma nungji kari inyaker. Saka shirnokisa yangerloker, kümdanga inyakang ta asür. Kangabo aseni bilembaji mission mapa nungji masü asütsü akok nung oda. Asenoki Tenyar Mapa 16 tokong 6 nungi 9 tashi mapang ajak nung azüngbaji, Asia nung oji jembitsü, Tanela Temeshi parnok nokdang ta asübaji. Pauli bilem Asia nungjang jembitsü. Saka pa shi nungi bilemdang idakji dang aji. Saka Tanela Temeshiba nokdanga ta asür to naoji. Paul dangi mangdang nung ka adok Makedonia arung ta asü. Ji. Aiben meimchir bilembaji, shi atsünga, shisa tatsü jagi, ita, yang asü tajungba asü ta bilemdang, Pauli bilembaji masü asü aji. Saka Temeshi Tanela direction ji agütsü. Ashiko asenoka Tsüngremi memulungba tsütsü asen direction ji aor süng masü. Tsüngremi mulungba kechi, aji kanga dang bilemdanga, pushidanga, shidaka süng tai ta asenoki mission inyakba mapa nungji tati shisadanga, bilemdanga inyaktsü kanga dang tenüngdaktsü lir. Asen kümtetdakba Yisu Khrista alima nung alidang, Yisui inyakba pa mission mapabaji ano pa ya Luk 4:18 nungto jangjatsü lir na. Nükpokertem tenük lapoktsüba indang, süngzüker jajalaktsüba indang, aser ibaji pai inyakao. Ajemrepbatem anitetba indang, iba mapaji pai inyakao. Mission. Yisu alima nung alidang, asen Dimapur Ao Arogo Mission koba lir, Idu-Mishmi Field, Arunachal nung. Kümishika süogo, Prayer and Healing Ministry nungi onok teloka oa kidakji oa healing agütsüba mapang ka liasü. Aser idangji, tekülem nungji, Hindu nunger ka healing agitsü atema arua liasü. Onokibo kecha memetet. Saka pai healing ji temer külenji kuli asü kü dang. Ni tetsüng agi mejajatet liasüba, jajatsü mesadem, ni junga tokogo ta pai kuli agütsü. Aser senep kidang, aonung senep nung pai iba indang kuli agütsü liasü. Yisu alima nung alidanga, yamaji pai, pa mission ba, yano yamaji bener. Temang tanela nüngdak ajakji pai bener. Aser Hindu nunger ka tekülem kidang nokdaktsüsabaji bilemdangang. Aji Tsüngremi inyakba masü no, kuliji aji masü no. Pa anepba indang kuli agütsütettsüsa, shibai aneptsü, Yisui aneptsü, mission mapaji. Temang tanela ajak ataloktsübaji. Item anogotemji ni ano tali bilemteter. Ni ano bilemtetba ka, mission nung ajuruba, kono ika dang ashiba, kono missionary ka lir, oa agi Mussoorie nung lir. Pa South Africa aodang mission indang, consultation atema. Ko mejiba oa asüba, South Africa nungji. Ta asünung, pa ko mejibdangji pa dang asüngdang asü, na kechi nung aru, koma la nisung ta. Ai ni missionary ya ta pai ashi. Asüdangji, ko ajakji kajunga mechiber, ta temang agi renemtsür külen, pai sen agiang ta asü. Idangji, South Africa nungji, ko mechiber tetsür la jagi, ni mission nung shilem agir. Anungji, asenok ajaki külemi aji shilem agir to, senji magitsü, ta shia asü. Wadangji, memetetba nisung ka. Ajungba na ajuruba, ko mechiba aruba. Missionary ajuruba jaji. Pai dakji tanela temoatsü anguba waji. India nungi South Africa aruba nisung ka. Anungji yamaji, mission, ko mechiber jagi, nia mission nung shilem lir, ta agiba waji. Pa kulijibaji. Pai Nagaland nungi, mesüra bang India lima nungi, aruba missionary ka ajiro. Pai pa mulungjang nung ya Tsüngrem nisung, Yisu ajurur ama pai bilem, pa temoatsü angu, pai dakji kuli agütsür yaji. Nia mission nung shilem ka. Kuli tuluji yamaji. Anungji, asenok nisung shiaji, mission nung kuli kaka lir. Arogojia mission mapa inyakba melir bangla, aji tasü arogoji. Arogojia, kecha takümjia mission mapa inyakba ajanga dang changrur ta. Flaming aser. Flaming. Changrur ya. Anungji, Khrista taochi anguba yari, asenoki Tsüngrem wadang nung shilem agidi ja. Sarasadem agi shilem agidi mission nung kuli südi. Itashi, kümshia, mesüra bang ozü yayaktsü, ta asüba nungji asenoki, sarasadema, asen Tsüngremi kümzükba temaitsü, Tsüngrem nungi taochi anguba temaitsü, inyakdi ja asenok ajaki. Maneni inyakdi. Maneni inyakdi. Tsüngremi asenok nem taochi agütsüba amajok makümdaktsüli. Iba Tsüngrem o ajanga Khrista kuli kaka ama asütsü asoshi koba ajungzüker Tsüngremi moajang. Amen. Tang iba mapang nung, praise and worship choir nungi, parnoki ibai tekülem ya tembanga ken ka anitsü. Ken züngdangba 439. 439. Alima ajunga Khrista asoshi lir, Tsüngrem chir osang atatar, alima ajak nung, pa osang mangashi, parnok samatsü nung, kümtetdakba Yisu Khrista, osang tajung indang, agüja mepiang, tetba kuli südi, alima ajunga metettsü, Khrista meim indang, alima ajak nung, pa alima ajung nai metettsü, Khrista meyong indang, alima ajak len, pa osang sangdongtsü, meimchir ajak kümtettsü, Yisu Khrista nem nung, iba osang bener, asen ibutetra, sarasadema yariti, aser kuli südi, agüja teti mepiang, tetiba kuli südi, alima ajung nai metettsü, Khrista meyong indang. Sarasademdi, parnok nokdaka dang, tsü odang nokdaka dang, ni sarasademdi. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Sentsüwangshi kodang ajak ne nem dang agütsür. Tsüngremji tajung, yimli bilem, taochi nung talubusa aliba Tsüngrem asünung, nai ne chir Yisu Khrista alima dangi yoka, nai onok kümzükba asoshi, onok süngjima meliteter. Kibuba tanü anogo, onoki kuli süba mapa tulu inyaktsü asoshi, ne o nungi onoki angashiogo, onoki angatetogo. Kibuba, anüdok anülu ajaklen, onok sarasadem ola, tenem tzüyim ajak adena aotsü. Aser iba tashi jagi alima melenshidaktsütsü. Osang tajung agi alima ajak sünga akümtsü. Hallelujah, praise the Lord. Aser ano Kibuba nai onok nem moatsüba, tari shilem, temoatsü tela, takok tela, tepela tela, mission tela kechisa aiter, item ajak ya ne sentsüwangshi asoshi, Kibuba, ne osang nung asoshi, item telatem yagi, ne ain nung nüngdakba yari idakji shilem agi mapa inyaktsü. Kibuba, tamang tanela tanak lapokjangma. Iba tela poisa kata amajok masütsü. O Kibuba, semer bena, roker bena, noklang bena, mission telatem, ne kuli süba nung azükarua agitettsü Kibuba nai yariang. Kibuba, onok süngdong motetaka, kongsa missionarytem, ne wadang nung, naktsüima, naktsünüta nokdaka lir. Parnok ajak den na tatemba liang. Parnok tali tali dang Kibubar instrument ama oba nai parnok amshiang. Temeshi tanela jungkai adoka parnok semdanga moajang. Kibuba, iba anogo tulu, abam kübok onoki iba amung amung dang, ozü mulungjang nung, na Kibuba Tsüngremi onok nem taochi agütsüba yari onoki inyaktsü asoshi tangatetba agütsüogo. Nenok kü kulitem Yisu, ta nai onok nung noktsüba, iba onok ani tali ano jangja angatetogo. Iba kuli tulu den onok tang alima dang ya aor, ne kulitem ama onoki tasü dang inyaktsü nai yariang. Yisu tenüng nung tiang Lord Tsüngrem sarasademer, nai mulungba manang sang. Amen.